16 kilogramlık bir sistemle 66 tonluk ABD üretimi M1A2 Abrams tankını imha edebilir misiniz? 16 kilogram hemen hemen bu oluyor. Tek elimle taşıdığım bir ağırlığa karşı 66 ton. Zor gibi görünüyor ama Türk ordusu için artık zor değil. Çünkü Roketsan'ın geliştirdiği Karaok sistemi var ve Karaok 4 senaryolu bir atış testi yaptı bu hafta. 77, 400, 1400 ve 2050 metre mesafelerden hedeflerini imha etti. Peki bu farklı mesafelerden yapılan atışlar ne anlama geliyor? Özellikle 77 metre nedir? Taş atsam vururum diyor insan. Ama işin iç yüzü çok farklı. Belki şaşıracaksınız ama o en zorlu atışıydı. Neyse hepsini detaylarıyla anlatacağım. Çünkü bugün Aura Sebilon sponsorluğunda Roketsan'ın Karaok sistemini konuşuyoruz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Karaok 3. nesil bir sistem. At unut prensibiyle çalışıyor. Omuzdan ateşlenen kısa menzilli bir tank savar güdümlü füzesi. Yani bir ATGM sistemi. Bir piyade askerinin taşıyabileceği kadar hafif ve her türlü hava ve ışık koşulunda yüksek vuruş hassasiyeti var. Bu sistem yıllar süren bir tecrübe ve teknoloji birikiminin sonucu. Türkiye'nin tank savar füze geliştirme serüveni aslında iki temel sistemle başladı. Uzun menzilli UMTAS ve orta menzilli OMTAS sistemleri. Bu sistemlerde Türkiye sensör, güdüm ve harp başlığı tecrübesi elde etti. İşte bu tecrübe kompakt bir yapıya sahip olan Karaok sistemine aktarıldı. Proje 2016 yılında başlatıldı. Özellikle meskun mahal çatışmalarında hafif, etkili ve akıllı mühimmat ihtiyacı ortaya çıktı son zamanlarda. Karaok bu ihtiyacı karşılamaya yönelik bir proje ve fazlasıyla karşıladı da. Birazdan zaten konuştukça nedenini anlayacaksınız. Ayrıca Karaok dediğimiz şey sadece bir silah sistemi değil. Türkiye'nin çok önemli bir alanda dışa bağımlılığını da sonlandıran, ayrıca küresel pazarda pay almasını sağlayacak bir mühendislik başarısı. Çünkü gerçekten müthiş özelliklere sahip. Hatta öncelikle özelliklerini hızlıca bir listeleyelim. Karaok 125 mm çapında. 16 kilogramlık bir sistem. Bu 16 kilogram füze ve fırlatma tüpünün toplam ağırlığı. 110 santim uzunluğu var. Menzili varyantlarına göre değişmekle birlikte 2500 ve 4000 metre olarak geçiyor. Kızılötesi görüntüleyici güdüm sistemine sahip. İki vuruş modu var. Hem doğrudan hem de üstten vuruş yapabiliyor. Az önce de söylediğim gibi at unut bir sistem ve 2 aşamalı hibrit roket motoru kullanıyor. Hızlıca bu özellikleri saydıktan sonra şimdi biraz bunların detaylarına inelim. Karaok'un en ayırt edici özelliklerinden biri kızılötesi görüntüleyici başlık teknolojisi. Bu görüntüleyici başlığı Aselsan milli imkanlarla geliştirdi. Geleneksel anti-tank mühimmatları lazer güdümlü ya da tel güdümlü oluyor. Karaok hedefin termal görüntüsüne hafızasını alıp füzeyi bu görüntüye kilitliyor. Yani operatör füzeyi ateşledikten sonra hedefi izlemeye devam etmek zorunda değil artık. Bu ne işe yarıyor zaten tahmin edersiniz. Personel atışı yaptıktan sonra anında mevzi değiştirebiliyor ve bu sayede gizlenebiliyor. Bir de tabii ki bu sayede gece, gündüz, sisli veya dumanlı ortamlarda bile hedef sorunsuz şekilde takip edilebiliyor. Motor kısmına geldiğimizde Roketsan, Karaok için çift aşamalı hibrit bir roket motoru geliştirdi. Çift aşamalı olması önemli. Çünkü bu motorun ilk aşaması füzeyi fırlatma tüpünden düşük bir itkiyle çıkarıyor. Buna yumuşak çıkış mekanizması deniyor. Bu özellik operatörün korunması için çok önemli. Çünkü bunu kullanan asker bu füzeyi binalardan, sığınaklardan veya dar sokaklar gibi kapalı alanlardan da ateşleyebilir. Böyle bir durumda eğer düşük bir itkiyle yumuşak çıkışla çıkıyor olmasa yoğun bir geri tepme alevi oluşturduğu için operatöre kesinlikle zarar verirdi. Ama işte bu ilk aşama bu ihtimali vermiyor. Daracık alanlarda bile rahatlıkla kullanılabiliyor füze. Bu yumuşak çıkışla tüpten güvenli bir mesafeye kadar uzaklaştıktan sonra ana motor ateşleniyor ve bundan sonra mühimmat hedefe doğru yüksek bir süratle ilerlemeye başlıyor. Yani çift aşamalı motor gerçekten çok önemli. Harp başlığı kısmına geldiğimizde de yine müthiş bir potansiyelle karşılaşıyoruz. Çünkü modern ana muharebe tankları artık reaktif zırhlarla korunuyor. En güçlü çözüm bunlar. Karaok bunlara karşı tandem harp başlığı taşıyor. Tandem başlık dediğimiz şey birbirini takip eden iki patlayıcıdan oluşuyor. Öncü patlayıcı reaktif zırh bloğunu etkisiz hale getiriyor. Esas patlayıcı ise zırhı delip tankın iç kısmına ulaşıyor. Karaok zırh delme konusunda da 125 mm'lik çapıyla kendi sınıfındaki en yüksek delme kapasitelerinden birine sahip. Yani güncel tankların tamamının zırhlarını ve kompozit yapılarını aşabilecek güçte. Şimdi esas kısma gelelim. Karaok'un en son yaptığı 4 senaryolu test atışına.
Neden 4 senaryo? Bunun elbette sebepleri var. Öncelikle Karaok 77 metreden doğrudan vuruş gerçekleştirdi. Konuya uzak olanlar elbette şunu düşünmüşlerdir. 77 metreyi ben taşla da vururum. Bunun ne özelliği var? Aslında bu belki de en önemli atış senaryolarından biri ve en zorlayıcı olanı. Çünkü tank savar füzeleri için en zorlu senaryolardan biri minimum menzile yakın hedefleri vurmak. 77 metre gerçekten çok kısa bir mesafe. Füze tüpten çıktıktan sonra stabilizasyonunu sağlayacak, arayıcı başlık hedefi doğrulayacak ve kontrol kanatçıkları hedefe doğru manevra yapmaya başlayacak. Bunun için çok kısa bir zaman aralığı var. Bütün bu karmaşık sistemin hedefini bulabilmesi için normal şartlarda biraz da zamana ihtiyacı vardır. Yani biraz mesafeye ihtiyacı vardır. Karaok bu kadar kısa bir sürede ve bu kadar kısa bir mesafede bu işi başarabildiğini kanıtlamış oldu. Bu şekilde Karaok'un kontrol algoritmalarının ve diğer bütün alt sistemlerinin ne kadar hızlı tepki verebildiğini de görmüş olduk. Bu en çok nerede işe yarayacak? Meskun mahal çatışmalarında. Meskun mahal çatışmalarında biliyorsunuz genelde çatışma burun buruna yaşanır. Yani siz bir binanın içindeyken sokağın başında görünen bir tank zaten maksimum bu mesafelerde olacaktır. Onu vurabilmek gerçekten çok önemli. Zaten meskun mahale yönelik yapılan bütün geliştirme faaliyetleri çok önemli. Çünkü son yıllarda gördük ki savaşlar artık şehir savaşlarına doğru evriliyor. Suriye'de de bunu gördük, Ukrayna'da da bunu gördük. Karabağ'da da benzer şeyler yaşandı. Özellikle büyük savaşlar, kara savaşlarına dönmüş savaşlar artık şehir savaşlarına dönüyor. İşte böyle bir ortamda Karaok gerçekten çok büyük bir güç çarpanı. Hatta şöyle söyleyeyim. Zamanında Suriye'de Esad belli bölgelerde muhaliflerin karşısına tanklar ve zırhlı araçlarla çıkarak başarı elde etti ya, eğer o dönem elimizde Karaok olsaydı ve biz muhaliflere bu sistemi verseydik, Esad muhaliflerin yönettiği bölgelerde 5 metre bile ilerleyemezdi. O kadar iddialı bir silah bu. Neyse, devam edelim diğer senaryolara. 400 metre doğrudan vuruş testi yapıldı. Bu test sistemin orta yakın menzilli çatışmalarda doğrudan vuruş modundaki istikrarını gösteriyor. Tabi az önceki 77 metre testine göre işi daha kolay. Çünkü bu mesafede füzenin başlığı, yani kızılötesi görüntüleyici başlığı hedefin zayıf noktalarını daha net şekilde ayırt edebiliyor. 1400 ve 2050 metre testleri ise başka yönleriyle özeller. Şimdi 1400 ve 2050 metre deyince elbette aklınıza öncelikle menzil geliyor. Uzun menzilde angajı olma yeteneği gibi görünüyor size. Ha böyle mi? Evet böyle. Bu yanlış bir düşünce değil. Ama buradaki esas mevzu bence menzil değildi. 1400 metre ve 2050 metrede Karaok üstten vurdu. Üstten vuruş yeteneği bu sistemin en caydırıcı yönü diyebiliriz. Çünkü modern ana muharebe tanklarının genellikle ön ve yan kısımlarında zırhları en kalın düzeyde olur. Ama kule üstü ve gövde tavanı zırh korumasının en zayıf olduğu bölgeler. O yüzden üstten vurabildiğiniz zaman bir tankı imha etme ihtimaliniz kat kat artıyor. Hatta silah kulelerini vurduğunuzda içerideki mühimmat da patladığı için Karaok'tan çok daha düşük patlayıcı taşıyan sistemlerle bile bir tankı imha edebiliyorsunuz. Hatta Ukrayna Savaşı'nda Ukraynalıların kamikaze drone gibi hafif sayılabilecek bir patlayıcı sistemle tankı tepeden vurarak imha ettiğini defalarca gördüm. Aslında orada başarıyı sağlayan kamikaze drone'un kendi patlayıcısı olmuyor. Kamikaze drone silah kulesini vurduğunda tankın oradaki mühimmatı patlıyor. İşte bu yüzden Karaok'un hedefini tepeden vurabilmesi gerçekten çok önemli. Peki tepeden nasıl vuruyor? Sonuçta bunu yerden atıyorsunuz. Füze attığınız zaman yandan düz şekilde vuracakmış gibi hedefine ilerliyor veya ön taraftan. Yaklaşırken aniden irtifa kazanıyor ve dik bir açıyla tankın tepesine çarpıyor. Bu şekilde tankı kesin olarak imha edebiliyor. Yani gerçekten her yönüyle caydırıcı bir sistem. Bir piyadenin bunu sırtında taşıması ne demek biliyor musunuz? Bir erin 16 kilogramlık bir tüple 10 milyonlarca dolar değerindeki 60-70 tonluk bir ana muharebe tankını saf dışı bırakabilmesi demek bu. Tank birliklerinin geleneksel o yenilmezlik algısını kırmak demek. Yani bambaşka bir güç çarpanı. Peki dünyada rakipleri var mı? Elbette dünyada rakipleri de var ve dev rakipleri var. Mesela en önemli rakibi ABD'nin ürettiği Javelin. Küresel pazarın çok büyük bir kısmı bu sistemde ama bizimkinin buna karşı bir avantajı var. O da ağırlık. İki sistemde 4 kilometreye kadar menzile sahip. Güdüm sistemleri aynı. Zırh delme kabiliyetleri aynı. Ama Karaok 16 kilogramken Javelin 22,3 kilo. Yani Karaok %30 daha hafif. Bu ağırlık farkı arazi operasyonlarında veya uzun süreli intikallerde komando birlikleri için gerçekten kritik bir avantaja dönüşüyor. O yüzden önemli. Bir diğeri de Karaok'un sensör teknolojisi çok daha yeni. Bu yüzden de görüntü işleme ve hedef seçme algoritmalarında avantajı var. Diğer önemli rakip İsrail'in ürettiği Spike sistemi. Bu Karaok'tan daha hafif ama hafifliği bir dezavantajı da getiriyor. Karaok'un menzili 4 kilometreyken Spike'ın menzili sadece 1,5 kilometre. Dünyada başka örnekler de var ama diğer sistemleri karşılaştırmaya gerek yok. Genel olarak pazarda Karaok'un karşılaşacağı sistemler, yarışacağı sistemler bunlar çünkü. Peki bu sistem ne kadar üretilecek?
Türk ordusu ne kadar sipariş verecek net olarak belli değil. İlk etapta 330 adet sipariş edildi ama bu sadece başlangıç fazı için. Verilen sipariş sayısının ciddi anlamda arttırılması gerekiyor. Arttırılacaktır da. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 500 civarı piyade ve komando taburu var. Her tabura 8 kara ok atıcısı bile gönderilse ihtiyaç 4000 adet civarında olacak. Tabii ki her atıcı için en az 10 adet füze gönderilir. Bu da 40 bin 50 bin civarı bir mühimmat ihtiyacı demek. Yani muhtemelen önümüzdeki 10 yıl Roketsan üretim hattını tam kapasiteyle Türk Silahlı Kuvvetleri için çalıştıracak. Çünkü Türk ordusu Karaok ile elindeki eski sistemlerin tamamını değiştirecek. Bakın bunu alımla yapsaydınız bir Javelin füzesinin birim maliyeti 200 bin dolar civarında. Türkiye 5000 adetlik bir alım yapsa sadece füze tedariği için 1 milyar dolar bir döviz çıkışı yaşanacaktı. İşte Karaok hem ondan çok daha düşük bir maliyet anlamına geliyor hem de o dövizin ülkede kalması anlamına geliyor. Bunun yanında bir de ihracat potansiyeli de olacak elbette. Küçük bir pazar değil bu. Dünya tank savar sistemi pazarı yılda yaklaşık 3,5 milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip. Her yılda %10 civarında büyüyor bu pazar. Karaok bu pazardaki en yüksek teknolojiyi en ulaşılabilir fiyata sunacağı için muhtemelen pazarı domine edecek sistem olacak. Yani kısacası Karaok Türk Silahlı Kuvvetleri için olmazsa olmaz bir sistem. Türkiye'yi birçok bağımlılıktan kurtarıyor ve Türk askerinin elini operasyon sahasında gerçekten güçlendiriyor. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.